Cov peb saib tus neb ntau mus tiag lawm. Ib leeg xwb ces yeej noj tiag tiag na, ib leeg xwb. Ib thoob kub. Muaj qav muaj dab tsi rau ib thoob kub nkaus. Ib thoob kub, muaj niag qav ciaj no thiab. Loj nyob hauv qab tag na. Tus kub loj loj no. Lawv ib tug ntses laim. Tus tuaj kub no loj kawg, kub no loj kawg thiab qa keem no, lawv tus keem loj tiag tiag, tsis xav kws li los hais xwb tus no. Xa mas loj tas zog. Los rau qau daum no loj kawg thiab tus qau daum no. Rau tus tuaj kub no qav ntau tas zog na, no ces lawv tus qav nyuj loj kawg no thiab. Ib tug leev loj kawg thiab tiam sis nyob qhov twg ne? Tseem liab tawm thiab. Tus leev loj loj nyob qhov twg ne tus leev na? Tus no xwb ho, no ne, loj cuag keem xwb tus no. Lawv keem ntau kawg, tuaj kub, zaub tsib los, qau daum los, ntses dawb los, tau ib thoob kub me. Ntau no, tsib lus kuv hais na. Hmo no ces ib leeg xwb mus xa, xa mob duav tas li, lawv keem, hmo no lawv keem coob kawg. Cov loj no xwb keem, cov me muaj tiam sis cov loj cov tsawg ntau xwb. Keem hmo no ces naj cov keem qab qab no no yus, cov loj no xwb.